Hei, okkom phone gorang naka, apin dol durak sosin. Homoi, homoi kamapé phone gol durang né, apin bandor ko. Apin okkom baru question kinkuma. Ako, supak ngo apin dol dung, isudan poma. Lok kati lok dung, kapil bandor mang. Lok kati lok dung, am duto, okkon baru. Hei, Pondialan mé phone da. Kapin bandor kon baru. Hello. Su phone angku. Ngo apin dol dung supak. Hulu bosulangku padai. Dupa to. So pagolang kan okkon baru. Hello. Supak phone poi émna tatkin mane. Su lupo sulangkupo émdu malang. Ai, apin dé receive la mane. Okko apin ém dorun do. Oruk kídípé. Ngo dol dudom taniyém lupo suma. O, no érampé nidunai. Apin dolam légang pirte pirte agom dém luduna. Nom ngo phone é mabu pakolokké. Noka bine nito. Ngo kinma. Ngo apin dol dung. Oi, no apin dolam légang kinma kinma émdu je. Kapin konang konno. Okko sa saradun nokkolo. Nokkampin ikiya, ngolu lédíl lupo supé lagima. Ai no hékom ikiya na ludun. No, okkom na masudun. Leto. Dopaman ikiya, yaggonga bandoré, ngokkolo phone daiya bodilo sinno. O, Monjyoti bí sakori émné paton. Kapé paton bí sakori dém ako. Ngo bím aima aima logela mapaktoku. Supak ako bí sakori ém patokun. Sakori parak do bím ngo kapé mapagikun ako. Sakori pamarak do métagai. Ngo phone pob lagiyé, sémpé mapaktom nohobo. Hello, ménam, aidun? Aidung. Sé:ka émpigela? Ménam émkaje? O, sé:ka émduje? Ménam, no ngo amin dém siné mitpan sutukubon. Kangkinima biruda. Sé:ka son? Do amin dém lukuka. No ngok number no okumna save tan émpémílo kapé status ém kaikdan? Sé number sém tu ngo X420 émna save la motan. Mitpan sunung kuda. O, no ngom X420 émna na save tokubo na. Ngo Tanvi bí na, kangkin tokumane no. O, Tanvi bí. Aidun? Aila dung baru jene tene. Okkom mépangkan silo, bahut dinor pasot phone du je? Ngo mépango tílai duda. Nokkompé ngo mitpan sumada. Ngo nom phone manggom sin, no ngom phone manggom sin, ngo nok doying ngo mépatíl duda. O, aidang nana émpé ménak dumílo, métíl dulang de. Odokké mona, no sakori patak émnam dé arung ei. Patak da, sék lubidagan nom? Supak na status lo kaiktagan, congratulation de. Aiye, aiye, thank you, thank you. Odokké, lukuka. Ngolu ukum sop gítopen. Oblang babu, airum mépoye, nok sakori panam dém tatgela. Noluk ukum dok kapé gíyen ako ngo? Nok odarang babu dok ngo sakori patak émna kapé mépoye? Nok o babu dok ao mara ngo sakori patak émna mépoye. Ao manggom sin, Jongai dé patak émna airum mépoye malang. O, supak Jongai pé ikangkuné, sakori patokuné. Agot dok iki porok gom lupo siyobo. Iki dopa típa bare, dok bitpa sutokuné. Nama, পাৰ চৰাই উৰি গ'ল, ক'ত বা পালেগৈ, যোৱা কথা গ'ল আৰু, ukum no dém bulum lugodu. Odokké, nokla ngokké, yirman soman kídídém mitpanam sudungkubone no? Odokké, longé puti nom phone daga malang, mitpanam sudungkune no? Agodé dopsongé émdaggom, yaggongé émdaggom, supak ngo lumada, no ukum dém bulum lenuku. Nom ngo édémpé lupo émílo anyi sula aiyop sesta gel porigela sakori payépé émna métagan. Émpila édémpé lukan. O, silmang émpé itagan no. Aidang nana. Émpigela tattok jan. Édé appointment dém ngo idit gela pé idik takai. Ngo sakori ém sin pama, takori ém sin pama. Okko, idit gel mélík tagé? Menchurunga, menchurunga gerong gernga suma ba ako aino. Topama nikiyé, yaggongé, okolok karek suiku. Mata phone dém. Sakori pama émtoro ako édémpé lusarung kubai. Nokkémpin konangém ngo népé layé pai. Tattok, édé appointment dé, aro appointment dé. Nom ngo misoképé lukan kangka kapanung iyeji émna. Yampo ngo join kap gípénammé. Nokkémpin konang ngo dekku kangkíta. Nao pale ephale, nao napale ephale émna konangém. Sakori payémílo ngom aipé mépé. Sakori pamayémílo ngom iki porok émpé ngenma sudune no. Hait sala.